Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. МугӀрул иццазул чили чвахулеб лъарал сарин, сверухъе накӀкӀи рохьал, хьибилал тӀагьа-мищтӀа, магӀарул гӀадатазул, магӀарул намусалъул сиязда гӀураб хъала гӀагараб дир гьамищтӀа. ГӀадатлъун батухъе, нижер цересел передачабаздаго гӀадин, хӀурматиял телевизор балагьулел, гьаб нухалъ жидерго росабазул жамагӀатазе кинан хъулухъ гьабулеб бугебали бихьизе ниж щвана Жалакьури ЦӀалкӀитӀа росаби гьоркьоре унеб ГьамищтӀа росулъе. Гьересищай цересел ниж щварал щибаб районалъул росабалъго гӀадин, ГьамищтӀа росабалъ ругел гӀуцӀабазги цо къадаралъулаб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀадамазул рукӀа-рахъин, яшав цебетӀезабиялъе. Амма киналго разияб къагӀидалъ хъулухъ гьабизе гьезиеги гӀарац гӀураб къагӀидалъ биччалеб ва щолеб гьечӀолъи бугоан аслияб унти. Кинан букӀаниги, инсанасе сахлъиялдаса хӀажатаб ва къваригӀунеб хъулухъги гьечӀелъи хӀисабалде босун, ниж тӀоцере щвана ГьамищтӀа росулъ бугеб фельдшерский-акушерский пункталде. Хал-шал гьабуна инсанасул гӀумруялъе чара гьечӀого хӀажатаб бечелъи, сахлъи цӀуниялда сверухъ щиб ахӀвал-хӀал гьениб бугебали, кин гьенир хӀалтӀулез росуцоязе хъулухъ гьабулеб бугебали. Гулжанат, цохӀо ГьамищтӀа росда ищ нуж хъулухъ гьабули, яги цоги ругищ гьоркьое унел росай? Буго, Жалакьуриги ГьамищтӀа кӀиябго росу служит гьабулеб. Асли къайдалъ, чан населениялъул чи вугин нужер тӀалабчилъи, жавабчилъиялда? Дир, нижер жавабчилъиялда рухъа 143 население. Асли щал нужехъе рачӀуни, унтаралищ рачӀуни, кин хъулухъ гьабули нужеца? Больничный нижеца гьанис чӀважал унаро гьел больницалде тӀохь, нижеца унтар чагӀи. Нижеца унтар рачӀуна, давление бахарал рачӀуна, грипп щварал рокъое уна. Цинги гьединан гьолха. Дару сабаб бугищ, Гулжан, нужер гьаниб гӀура? Буго, батӀа. ТӀоцес кумек гьайизе гӀура. ТӀоцес кумек гьайизе кида чӀезал местарал врачасде чан рукъун нижеез. Щи-щи дарай ругел нужер гьаниб нахъе цӀунун? Нахъе цӀунун, щи первый помощалъе жал рукӀунха. Дажайн рухе. Мун кколаха асли дур хӀалтӀи акушерка, жакъа нужер отчеталда ругищ руччай, цинги ругищ, цо-цо цере рукӀунаха руччай рахчарули, жодорго цинги отчеталда лъезе рачӀункӀут, гьелда сверухъ щи хӀалтӀи гьабулеб дуца? Гьедин чагӀи рукӀунарха заманалда отчеталда лъезе батӀа гъоркьалда росулъе мечиги гьечӀелъул. ЛъачӀун рукӀунарха отчеталда лъоло беременныял цинги. Лъунгъуй харахьи участковый гинекологасухъ ритӀулха. Гъоз анализал жал кьезе жо гьайизе катицӀун жо халалха гьол кӀварай жо. Нужер хӀалтӀи дагьаги цебе бачиналъе, чара гьечӀого нужее хӀажатаб жо бугищ гьаниб гӀуцӀиялда? БатӀаго гьечӀоха, гьаниб щибниги ремонтги гьабуна, цинги отопление къайкъуна буго. Лъим бачун гьечӀо, гьаниб лъим бачинятилха аз. Гьединаб буго. Районалъул больницалсан кумек щолищ, цинги ахӀарахъ дугьасан скорый помощь ищ, яги Харахьи участкалда ищ нуж относиться? Харахьи участкалда относиться гьавуни жо васан ахӀулхъан жеца скорыйги нижеда кӀолари унти бугунани. КӀвараб нижеца гьол нижеда кӀолай жо бугун васан ахӀула. Больница, районалъул больницалсан дару сабаб кьола, цинги батӀаго гьечӀо гьабсагӀат. ГьабсагӀаталъ мун цее яхъун списокго, цинги ратилха нужер гьаниги унтаралги, чорхол сакъат бугелги, жакъа къоялда жани, гьаб грипп багъараб мугьилъул гриппалда сверухъ нужеца хӀалтӀи гьавулев вугищ, прививка гьавулев вугищ, гьаризе рачӀунарел чагӀи ругищ? РукӀунар, батӀаго дица прививка рачӀун ругилан, гьанир рачӀун гӀел гьайзе толарел чагӀи рукӀунар нижер. Жеги гьеб гриппалда прививка бачӀинчӀо нижехъе гьайзе, дугьасе бачӀунха нижехъе доб гьайзе. Жеги гьебги бачӀинчӀо, ихдалила бачӀо жеги. А так. Хасал гьавулев арищ прививка? Хасал гьавуларо, ихдал хасалихъе. Школ лъимал ругищ нужер гьанир росулъ, яги ил дагьайищ? Росулъ школа гьечӀелъулха, кисха гьанир росулъ рукӀин школа, дой хъарадухъе унхъан жет лъимал цӀализе. Хъадухъе. ТӀоцес класс асахъарай? ТӀоцес классал цӀакъитӀе цӀалулел гьабсагӀат цо лъимер руго. Цинги хадув кӀиябил, лъабабил, ункъабил, ункъо класслъугьизан гьаниб цӀалул хадув, хадув дой хъадухъе нешха. Гьаниб школа гьечӀо, гьаниб окей ругин тӀокӀ. Нужер рахӀат гьезул суалги щибниги гьечӀо, гурищ? ГьечӀо, хабатӀаго, нижеца Аллагь, нижеца Аллагь, нижеца олу жо главврачасе толароха, нижеца кьечӀого течӀоха, гьечӀо течӀо. ГьамищтӀа сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀухъан ГӀабдулкъадирова Гулжанатица бицаралдасан, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужедаги бичӀчӀун батила гьамищтӀа жала кьурел росабалъ гӀадамазе хӀажатаб дару-сабабалдалъун ккезари, гьезие гьабулеб хъулухъ тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун букӀин. ХӀакъикъаталдаги бицалъ гуреб гьеб бати буго нижерги аслияб мурад. Гьелъул гӀаксалда расги лъикӀаб хӀал гьечӀо гьениб бугеб культураб рукъалъул, бихьулеб буго гьениб я штат, я хӀалтӀухъан гьечӀолъи. Росдал бигавуласулги гьелде квер гӀунтӀулеб гьечӀо. ГӀеккелеб тӀохги, тӀун ине хӀадурараб чӀабарги, гохӀ гьарун цо бакӀалда буссинарулел скамейкабазги бицунеб буго, гьеб гӀуцӀиялъул бетӀергьан микӀого нилъеда гьоркьов гьечӀолъи. Гьелда хьолбохъ бугеб библиотекалдайин абуни, къойил тӀигьалеб тӀад-тӀамах бижун пихъ кьун, берцинго хӀалтӀилеб буго. Къойил 9-10 чиясдаса гӀодоре кколарел тӀахьал цӀалулелги, цӀицӀиял тӀаде рачӀунел тӀахьазги бицунеб буго, гьел росабалъ гӀелму-лъай борхизабиялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи тӀадегӀанаб даражалда гӀуцӀун букӀин. ГӀайша, дур гьани чантӀиккуги рачӀунищ цинги тӀахьал цӀализе росуцоял? Дир гьаниб буго кинабниги 5000 хадуб тӀехь. ЦӀализеги рачӀуна, ну, кидав райнчӀо рукӀунароха. Жакъа гӀемерис гӀадамаз абула, тӀехь интернеталда жаниб бугелъулила, библиотекалъул хӀалтӀи хӀажат гьечӀилан, дуца щиб гьелда? Дица гьелда гьеб мекъи бугила абула. ХӀажат гьечӀила абураб жо мекъи бугила абула. ГӀаданзе тӀехь къваригӀинчӀо киданиги вукӀунаро. ТӀохьоца гӀакълуги кьола, лъайги кьола цӀалулел чиясе, цӀалулар чиясе кьелищха, бокьулар чиясе. Жакъа нужер росулъ школ-лъимал гьечӀил кколха дида. ГьечӀо, битӀаро. Аслияб тӀехь цӀализе щал рачӀуни, цинги къойда жани чан чи вачӀун нужехъе тӀехь цӀализе? Къода жани дир библиотекал жани рачӀуна анкьу-микьу чи, гьез тӀехь кодой босула, рокъойги уна, цӀализе цӀалула. Нижер гьаниб школ гьечӀониги, нижер школ-лъимал хьвадула районалде, хъаладухъе хьвадула, ЦӀалкӀитӀе хьвадула. Цинги дол рачӀинайищха, къалъус хадур рокъой рачӀун дол. Субботалъ гьел лъималги щолаха, эзулгун мероприятиял гьаниги, тӀахьазул бицаниги, хӀалтӀи гьайзе щолаха дихъе гъол. Жакъа нужер тӀахьал рачӀунищ районалъул центральный библиотекалъа, гьезулгун гьоркьоблъи кинаб букӀуни, щиб, кинаб хӀалтӀул план буги, сунда тӀад нуж хӀалтӀилуги? Центральный библиотекалъул нижер директор, гьезул хӀалтӀухъай, нижеца абур жоялда жеги гьез отказ гьечӀо. Жодохъего щванани, лъикӀал тӀахьалги, цо гьаб ахир заманалъ нижер иш квеш вукӀана, гьанчи цо дагь рокӀайил тӀиккун руго, тӀахьалги рачӀуна, нижеца абур жоялда отказги гьоларо гьез, щиб нижеца ониги, цо кутакаб гьайзе кӀвечӀониги, гьоркьохъе хӀисалъ гьез нижее кумек гьавула. Ахирисеб нух кида нужер тӀахьал рачӀар? Ахирисеб нухалъ нижер тӀахьал рачӀана гьаб соналъул апрель, марталъ рачӀана. Аслиял тӀахьал гӀурусайищ нужер росуцояц цӀалули яги магӀарулищ? ГӀурус тӀахьал цӀалула, молодёжалъ цӀалула, амма кӀудиял чагӀазе магӀарул тӀахьалги цӀехола, ругел жал дица гьезухъеги кьола, гӀемер рукӀунароха магӀарул тӀахьал. Дур хӀалтӀи дагьги цебе бачиналъе, сунца квалквал гьолигил толи дуца, бугищ рахӀат хвезолиги суалал? ГьечӀо. Кинониги гьечӀони? Помещение лъикӀ гьечӀоха дир, гаранги. Помещение басриябги буго, сана-санали гьаб рахъалъа дир цӀад баниги щикканиги биххулеб бортулеб букӀуна. Дирго гӀарцухъ гьебги гьайс ккола дица. Гьелъула хъалъи кумак букӀунаро. Гьеб суалалъ мун росдал администрациялде йикӀаниги, районалъул центральный библиотекалде йикӀаниги, яги гьеб иш тӀаде кколей гӀадамазде аскӀойха? ИнчӀо. ИнчӀо. АйчӀо дица. Дида бажарар жоги гьаб, дида кӀварахъе гьавулаха дица алъулеб, бохьа-ботӀун лажабаралги дицаго, диц лъидани щибни авларо. Гьеле секретарьги йиго, авнани эзги ди дамакъи кумак гьайчӀо толаро, эзулги букӀунаро гьайзе динан. ГӀайшат, лъала тӀехьалъ лъай гуриги, Дуниялда лъугьа-бахъунеб жоялъеги, жиндирго лъай цебе тӀеялъеги, цогидалъеги таваккалги икъбалги гьавулелъеги. Дие бокьилан дуца бицанани, жакъа интернеталдеги, телефоналдеги руссун, гӀемерисел гӀурилаз цӀалулел ккола дир тӀахьал, дица гьедин толаха. Дуца гьелъухъ цӀалулел. ЦӀалулел ратанани, нужеца, мун как библиотекалъул заведующий хӀисабалда, филиалалъулха гьамиштӀоги, районалда цӀар рагӀарал гӀадамазул, дагь цӀигӀан букӀана Заид ХӀажиевасул, Фазу ГӀалиевалъул. Гьедина мероприятиялда стендал гьарун, цинги цоги-цогида хӀалтӀи гьабулищ, яги гьанив чи вачӀунайилищ дустол, яги гьавул вачӀун? Дица хӀалтӀай. Гьабуру дозухъеги рехула. Крупный гьавур мероприятиял дица рехула районный библиотекалда. Асли къайдалъ гьаб сагӀаталда жани мун библиотекалъул заведующий хӀисаб сунда тӀад хӀалтӀилиг? Кинаб мероприятиял хӀадурулел? Мероприятиялде дун хӀадуриз ккола, гьанже кватӀичӀо бачӀуна День защиты детей. Гьебги лъицаниги гьайчӀони, гӀисагӀан кӀудияб хӀалалъ кумакги гьола гьелъие, глава администраторас гьесги гьола, гьезул кумакал рукӀуна, дица гьор мероприятиялъе гӀарацги кьола, дада дицаго гьола, гьавул дие кумак гьелъул. Нижерго росул чагӀаца гьола. Дие цойги бокьиланха, нилъеда лъалаха, 1 июналъ гьабула, цинги гьеб дуца абур День защиты детей. Гьеб тӀаса це дагьги кӀвар бугеб, цинги мероприятие бугил толухъ дица ичӀал май, цинги кӀудияб ВатӀаниб рагъ лъугӀун 77 Гьебги гьавула, гьебги гьавула. Киналго гьавула, цо биччаларо. Дуе щиб абизе, гьаризе йокьулев районалъул мунго гӀадаб библиотекалъул заведующийзда хуюнсун, районалъул захӀматчагӀазда хуюнсун? Щиха дица гьарили? Гьезие сахлъи, рохел, аваданлъи, халатаб гӀумру. Цебеккун кӀалъарал гӀуцӀабазул нухмалъулез гьабулеб хӀалтӀуе къимат кьезе, росдал жамагӀаталъул рахӀат хвезарулел ругел суалалги лъазелъун, ниж щвана ГьамищтӀа росдал администрациялде. Гьенире ниж щведал, гьение ятарай секретарь ПатӀиматица нижеда бицана росдал бетӀер, дагьал церегӀан къояз, рахъарал гьураз, тӀаса тӀохал росарал, жала кьуриса жамагӀатчагӀазе кумек гьабулеб гьеб росулъ хӀалтӀилев вугилан. Нижер пикру ккана, хӀакъикъаталдаги жала кьури росул тӀабигӀаб балагьалдалъун ккараб заралги бихьизе, росдал бигавуласухъун гара-чӀвариги гьабизе гьенире ине. Гьенире ниж щведал нижеда ГьамищтӀа росдал бигавул МухӀаммад кумекалъе росулъа цо-кӀиго гӀолохъанчиги вачун, росулъ квер-кьаби лъолеб минаялда тӀад щиве рехисулев ватана. МухӀаммад, жакъа ниж щвана ГьамищтӀа ва Жала кьури росулъе. Хал-шал гьолего гӀадамазе, кин росдал администрациялъги, ФАП батаниги, библиотека батаниги хъулухъ гьолигел. Ну, бихьулев жакъа дур аслие хӀалтӀи, гьаб бакӀалда цинги гьаб квекьа лъолеб тӀаса шифер инги, гьаб Жала кьури росдал захӀматчагӀазул буги унти-ургъелги. Дие бокьилан гьеб хӀалтӀи, мун росдал бегавулуйлъул ГьамищтӀа, алде Жала кьуриги унелъул, кин захӀмалъалай руги, кин къайдалъ хӀалтӀи гӀуцӀун бугел, гьелдаса байихьизе бокьилан гара-чӀвари. ЗахӀмалъи битӀараб реццанани руго изагӀан. Гьал чӀахӀиял росулъ лъолел рукӀин гурунани хӀалтӀай районалда рачӀарал бутӀруздаги гӀемерисезда рихьулел гьечӀо. Бищун унтараб суал вугӀан нижер ФАПалъул, ХӀажиев хӀалтӀуда главалъунги ахалдаги гьесиеги нижер задание вугӀан гъолъул гъоб рекъе решезавун, цинги борцине къотӀизе чагӀи рачӀана, результат ккун букӀинчӀо. ЦохӀо гьелеб ФАП гьаб дида лъали, 88 соналъ нахъе дун гьаб росулъ гӀедеха бухгалтерлъунила, цинги колхозлъулила, советалъулила, 30 соналда жани цохӀо гьагъаб ФАП лъугьана нижер росулъ къачӀара жоха. Квеша положение вугил дун щуайли октябралда 2017 соналъ тана главалъун, гъоцоасе инсультги ккун букӀун, гъоги нахъе ун вукӀун, гьайчиги щвечӀого росулъа гӀеди, цинги дус мустахӀикъи чи гьечӀинан дица кӀиго лъаб нухалда гьелъие отказги гьавун букӀана, букӀананиги лъабай нухалда аварияхъал дирго ракӀалъ къавла гьечӀого цо бажарара жо росулъ руги средствода рекъонгӀаги гьалила авар пикрада. БитӀараб реццанани нужеда бихьун батила, гьаб Жала кьуриги ГьамищтӀаги буго плачевном состояниила онаниги бегьулеб хӀисалда росазул къулгӀайха гьеле нужеда рихьула. Квекьял нитеха гьал росдал жамагӀаталъ гьайз кколи жалиланха, гьале гьадинаб биха хочу уни состояниялда руго. Дица рахъул сураталги, къулгӀазулги, цогиязулги, районалъул ОКСалъул начальникасухъ гьесухъе кьезе кьуна, гьале гьадин состояниялда руго чини, нижер къулгӀайги цӀад баращинахъе, кӀабатӀ багъаризавура гӀадин, гьагъара гьагъав лъине къойил рукӀунел ниж бутӀрулги, гьаниж жалакьуриуги яги вуго чукӀу, ине гьелъул суалги лъун гъозда це бетӀерцин гьечӀого ва гьамиштӀаги вуго. Гъоркьисалда кӀиго-лъабго сонал тӀатӀалда цӀорона нижер лъинха, 600 метрав ана гьамиштӀа къулгӀавги аалде щвезегӀан. Гьеб 600 метралда гьеб жо шлангал хисизе лъалароха дида гьанже, гъоркьовар глава какул чи гуро дун, гъос дозудасан тӀала гьолев вукӀинчӀатаниги, цогидав гьолев вукӀинчӀатаниги, дица дун вачӀарайхалда дида буйси состояние бихьидалха лъимачизе кколан, дица дир гуро къватӀихъ митлъул машин гьечӀо, газелалда абаал щвезавуна хасалу рарахсалгун лъеда хадуб. Гъодине ситуацияги букӀун бихьидал, дица первый очередал дун тарайхалда, дица первый очередалда хисана гьагъаб 600 метралда нижерго къуваталлъунха, гӀолохъада ан, гӀарац къварагӀан буго щвезегӀан дирго хвезон гьади додинан. Цинги благоустройствоялъе лъура цо кепкалги гӀемер рукӀинчӀо гъоркьисалда, 60 тысяч юана. Гьанже исана цо дагьа сагӀетида айзеги ан, цо 150-200 тысяч гӀайн жо гӀун букӀана, гьени лъагӀел ахиралде щвезегӀан гьез реханани, гьезда рекъон, бугеб средствоялда рекъон гьецо къулгӀаяги нормалде рачин дору пикру вуха. ХӀакъикъаталдаги битӀараб бицун буго МухӀаммадица, росулъе лъимги гьечӀони, токалъул мухъги гьаваялде хьухь бахараб гьоркьоб къотӀунеб бугонани, ругел нухалги танка-дромалда гӀадин гӀодоб щибир ккураб ахӀвал-хӀалалда бугони, гӀураб гӀарац республикалдасан, Россиялдасанги щолеб гьечӀони, жидерго рукъалъул магӀишатцин цебе бачун бажаруларев, жиндие магӀишаталъе къватӀив вахъарав росдал бегавулас кинан росдал жамагӀат разияб къайдалъ хӀалтӀи гьабилеб? ГьабичӀогунилан абун гьесда гӀайибги кин чӀвалеб? Амма кинан букӀаниги тӀаде босараб хӀалтӀи гьабичӀого тӀаса-масуга бербалагьи, тасамахӀлъи биччай, гьебги я гӀадамаз, я БетӀергьанас бицулеб жо гуреблъи щив бегавуласда бичӀчӀулел батилилан тана дица. Жакъа нухазул ахӀвал-хӀал кин бугеб гьамиштӀа ва Жалакьури росулъ? ГьамиштӀа, Жалакьури нужедаго бихьун батил тӀаде рачӀун яхалда битӀараб бицанани лъикӀ гьечӀо. ТӀоцеси нухалда сагӀет нижер гъой рищие гьайлалде це вачӀарайхалда нижер гъва цо 9-10 чи данделъун, нец первый очередь гъосие кьуру суал вуана, нижер клубалги кӀваричӀо рара, машгидалги кӀваричӀин вац, цо нухазул состояние, цо лъикӀа хӀисалтӀаги гьавнанила. Гъос амна тӀоцеси суал дила жодор гьеб бугила, жиндир буги программалда дила, гьеб жо рагӀалде яхъизелила. Цинги лъалароха рагӀалде яхъизалун, цеялда данде более-менееги рачӀана гьав дорожный мастерлъун, гьав ГьоцӀалъа ГӀусман вачӀарайхалда, гьеслъиго мадакӀачар гьавна, гӀазу жо барайхалда, гьанихун я трактор аккуларо мукӀара, я грейдер макьасда аккун гъоркьихъ мачӀунаро мукӀара. Цеялда данде более-менее руго, гъоб центральный дорогаха, гьамиштӀи щвезегӀан ругеха, букӀанани нужеда бихьанаха ва гъоб бульдозералъ нахъе хъвазе кколи, постоянно ила онаниги, цӀад баниги, гӀазу бананиги, цо трактор гӀаги гьабаалда харахьи участкалда гьечӀого жо кколи жо гуро. Дорожныялъул цо трактор вукӀунев вуго, бищун къварагӀарай хӀакъ алъала, рехун бугили загӀил, бажавнайилан, кӀиго-лъабго къвалсан бачӀуна, гьале гьанже сон церекъа бачӀун бугоха. Квералъ гӀолохъайги рачун, квералъ бекана гамачӀ, ва нухатӀ вуго васас нух бакьулъ чӀун бугӀар гамачӀ гьаб жо гьайзе кӀоларо. Гьеле гьедин ситуация вуго нухазул битӀараб бицана. Хурзал ретӀиялда сверухъ гьавли хӀалтӀи, росулъ гӀел теялда сверухъ гьавли хӀалтӀи. Цинги гъоб хур-херги цӀунизе ккелайищха, гъолъул рахъалъ росдал администрациялъул бетӀер хӀисабалда гьавли хӀалтӀи вугищ? Цинги боцӀу тезе вехь щолищ росулъ? Вехьал щола боцӀуда тезегиха, ну, хур-херги росулъ гӀадамал далъун ругелъул, гъоб 40-50 гектар руго, гьаниб бекьулел ракьалъул гъоб хӀалтӀизезе кӀолечӀо. Цинги гьамиштӀани теха 8-9 гектар руги якӀ вуго, гъол оцаца бекьул якӀал гъол рехун тана, оцал хьихьизе кӀолечӀо, цинги гъоб цезалалъ колхоз вугех, колхозалъ оцалги хьихьулан, чувалги хьихьулан, гъол жинди-жиндида гъол хьихьизе кӀоларуго, гьале гьаб тракторалъ бегул якӀ гьекӀ хӀалтӀизавулаха, картошка бекьула. Цинги ах-хуралде цо кӀудия интерес гьечӀо, молодёжалъул битӀараб бицанани, гъо боцӀи гьанзги далъун муйлъул вехь щолев вугоани, гьанже гьамиштӀа примералъе бачанани, 30-цин хӀайван гьечӀо. Ва алда вехьасе цо 15 тысяч гӀарац къваригӀунев цинги вехьлъун вугичиясеха, вехьлъизан гӀакъвайхьулей жо ишха. Ва бетӀералса 400-500 гъурущ кьезе ккарайхалда, ва хазяинасеги бокьулей цинги гъо вехь тунги гъодина ситуациялги рукӀунел ругоха. Росулъ гӀолилал ругищ, МухӀаммад, гъозие хӀухь бахъиялъе бакӀ гарун киха уне? ГӀолилал руго росулъ, гьаниб жалакьурине гьечӀоха, кӀиго-лъабго хозяйство вукӀана, гьани цо цӀалкӀиде вахъун, цо хъаладухъе вахъун лъимал цӀалдезезе кколелъул, гьединан гьани чи гьечӀо. Ну, гьамишда ругоха молодёжалъул 9-10 хозяйство вуго. Молодёжь росулъ щун хутӀили, 93-й годалъ кьун буго гьамишда ахирисеб план. 93-й годалъ. Цо-цо миналда жанив вукӀана кӀи-кӀи, лъа-лъа хозяйство. Гьагъалъе гӀилла вукӀана, гьамишда чукӀун якъалда гъорлъ лъугил, цо чукӀунар якъалда гӀаги кьезе гъолъул тӀала гьечӀо лъицани, я районный собраниялъул депутатас гьечӀо, я росдал советалъул главас гьечӀо. Гьелъ гъо молодёжь лъугӀун, лъугӀун, лъугӀун ана цинги тӀаса гъорлъе. Гьеле гьеб 9-10 хозяйство вуго, гьезие отдыхать гьайзе бакӀ буго нижер гъваха, клуб буго. Дунго просто гъоб гьури бахъараб къвалъ хӀинкъун вуана, клубалъул тӀох инихъе муана, гьадин гьенцӀонги ячӀунан, дандеги унан. Гьелъул суалги лъун муана СагӀид Камиловичасда це, гьес жиндица дил бажарар кумек гьалила хӀан, хисилил гьебилиги. Амма мукӀана, ну, гьадинисахун кканаха ситуация, гъоги цоги батӀияб хӀалтӀуде ун, цӀия главаги вачӀана, Шамилда цеги лъун букӀан дица гьелъул суал, цо гьабсагӀат рехахочара ситуация бугелъулха районалдаги, гъолъие конкретный жаваб щвечӀоха. МухӀаммад, мисалалъе, гӀадамасе бищун асли къагӀидалъ гьадин росалъ къварунеб жоха, цинги гъо мачӀхъадирицаги авулеван гъоб жодор токазул мухъазулги, цинги нухги, лъимги, асли кӀваруй жоха. Токазул мухъалъул щивги, нужер гьаниб ток букӀунищ? Токалъул битӀарай цанани, гьагъаб дица гьересийцинаро, апрель моцӀалда гъо главаги нахъе ун, как исполняющий хӀисалда тун вукӀан дун октябралда утвердить гьезегӀанха. Гъоба гъоркьанце, лъагӀелухъанце бачӀун нижер гъое токха. ЦӀалкӀитӀиги цӀазе гъва кьуралъанце дуеги гӀагарда вукӀинилан цӀар линия вугоха. Гьадин тӀаде гъоб жоги гьавун. Гьебаалда телхӀвал гьороца тӀаса гъоркье тӀун, росунги ун, хӀала-малалъ тӀаде бали цӀадги, цӀерги, гӀолохъайги рачун, гьезул хӀалтӀухъай рачӀиналдин гьец уже хӀвал рахун чӀезеялде бакӀаризабун букӀана. Квеша положение вуго гъолъул дица, мочӀохъоги главасдаги, гӀочӀогиясдаги авну кӀигони нухалда гьалмагъзе гьагъаб линия буго ва почти на 50% къокъедги кколеха, проблемаги гьечӀаг гьугъалъан церехизайзе, айзе ГӀалида вукӀаниги, районлъул главасда вукӀаниги, гьеб жоялъул бицен гьайзе вугилан дозги цо кӀудияб внимание кьечӀо, цо чи хӀабдел юкӀиялъул гъолъул кколеб жоги унарелъул, ну, токалъул цо дацагӀан вихьарахъалда ГӀалида авун букӀан дица, гӀочӀло ругила жал, ил ремонтал гьоли, кварал цӀали жо гьоли, апрелалъул 10-15-ялъ гьамишда жала кьур нужеда ерга щвезе вугила авунаха, уна гьереси лъаларо гьанже апрель муцӀ гьечӀо. Лъиениги балъгояб жо гуро, я росдал букӀа, я районалъул букӀа бетӀерлъи гьабизе захӀматаб ва жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи букӀин. Жакъа гьеб хъулухъалда хӀалтӀизе ккани къваригӀуна лъай, бечедаб хӀалбихьи. Рес бугебщинаб бакӀалдасан тӀалаб гьабизе ккола доходал цӀикӀкӀинариялъе, росулъ шагьи-пара балагьиялъул ишал. Пачалихъалдасан яги республикалдасан гӀарац бачӀараб мехалъ гьабиларищ росдае яги районалъе хӀажатаб хӀалтӀи биччайилан чӀарав бегавуласул яги бетӀерасул хӀалтӀи гьаб заманалда цебе тӀоларо. Гьес хӀаракат бахъизе ккола, кив речӀчӀунги, щив босун валагьунги, жиндирго хӀалтӀи цебе иналъе таваккалгун хӀалтӀи гьабизе. Гьедин гьабунани, гьесул гӀадамазда гьоркьоб къадру-къиматги букӀуна, тӀад ругел хӀакимзабазда адаб-хъатирги гьабула. МухӀаммадил кӀудияб хьул буго, гьанже цӀияв тарав бетӀер Шамил ГӀаммаевас гӀисинал росабаз гӀузраби-унтаби лъугӀизариялъе нухал ресал ратилилан. Гурого, цо чанго анцӀго соналдасан гьамишда Жалакьури ва ЦӀалкӀитӀа росаби республикаялъул картаялдасацин тӀамун ратиялъул хӀинкъи бугилан бицана бегавулас диргун букӀараб гара-чӀвариялда. Дуда щиб кколеб росдал бегавул хӀисалда, кинаб букӀинесеб букӀинел кколеб гьамишдаги Жалакьуриги росалъ? Гьеб дуца бицун къайдалъ, захӀмалъалай руго. Гьаб ситуациялда бугунани махӀниги лъикӀ букӀинаро. Чанухъалда авунаниги, цо цӀия вачӀара районалъул главас гьаги къваригӀун буго, цо внимание уделить гьезе гьал гӀисинал росалъеха. ГьечӀо, вачӀа-вачӀарас дида лъаларо рихьизе лъун щолани росалъе, цинги кӀудиял росалъ лъималги рахъула, къварагӀун чӀунаниги, цинги спортзалалги рала, площадкайги гьавла, цогидаги гьавла. Ну, цо буги жогӀаги сохранить гьезе ханжи клуб билан буго нижер гъваалда, Яни чвахтӀелив гӀисини шифер кидаха вукӀара. Гьагъаб заманалъ гьав мукӀара Чертаковго биххун тӀубан ини вуги. Гьеле гьедин ситуация вуго чини, лъаларо, захӀмат вуго росулъ руччаз, например, дун главалъун вугоха, дие захӀмат вуго гьабсагӀаталда. Простой чиясе кинха вукӀин гъолъул бигьал. МухӀаммад, мун жакъа гьабсагӀаталда лъалеха хӀалтӀилев вуго гьаб бакӀалда. Гьаниса чан шифер тӀаса ара? Кина къварилъи ккара нужер росдай? Дур жала кьури бугоха нилъ гьабсагӀаталъ. Ну, гьаб жала кьури росда кигӀан къварилъи ккара, гьамищтӀа росда кигӀан ккара? Къварилъиялъул бицанани узай, гьамищтӀа цо гьедигӀанси бицинегӀанси зарал вукӀинчӀо ва цо 30 шифер гӀанси ара кӀалатан дида росулъун халав рехалда, советалда гьоркьо гӀуцӀара комиссияги вуго нижер гъоб МЧС-алъулги вуго гъозул. Гъозу халав рехалда гъва гьелеб 20-25 шифер ратун бугӀана. Гьанже гьани цӀакъго зарал ккун муйилъулилан гъоб циниги дица районалъ чагӀада айчӀо, гъол жодоцаго гъоз биччантел кӀи-кӀилъалъа шифер рахъар чагӀи ругелъул цо кӀудияб зарал гьечӀилан, гьаниб бокьазда сараялда руги малъичӀого, нижеца рикӀкӀине рикӀкӀун комиссияги ячун, 358 шифер уматана минатӀаса ари жоялъул. Гьелъул актги вугӀана, хъвазеги хъван, комиссиялъ гъоркь подписалги гьавун, дой МЧС-алъул начальник МухӀаммад Расулихъе кьун бугӀана. КӀигони нуха досухъе ан дун, цо нухалда арайхалда жо эххенив гилахӀан гьев вопросалъ, цинги АсадгӀалихъеги щвана, эзги аванаха жодоца дила эбккара къвалъго телеграмма гьекьун букӀанила эххе, гӀарац жодоца кьоларила, шифералъ кумек гьайзе вугилан аванаха гьанже кида букӀин, яни Аллагьасда лъала. МухӀаммадил кӀудияб божилъи вахъун буго росдал гӀолохъабазде. Гьезул кумек-квербакъи бугинчӀебани, жиндихъа щибниги хӀалтӀи гьабун бажарилароанилан рикӀкӀунеб буго гьес. Исана лъагӀел балеб буго МухӀаммадица гьеб хъулухъалде тӀамуралдаса. Амма гьесие рокьулел гьечӀо росдал гӀолохъабазул кумекалдалъун гьарурал хӀалтӀаби жиндирго цӀаралъе, реццалъе гьарурал хӀалтӀаби гӀадин рицине. Гьесул бацӀцӀад нигат буго жиндирго гӀагараб росдаеги, гьенир гӀурал умумузулги цӀаралъе мустахӀикъав васлъун вукӀине. Жиндихъего бажарараб пайдаяб хӀалтӀи лъабго-ункъго росдал жамагӀаталъе гьабизе. Дие бокьилаха дуй росдал гӀолохъазул рахъалъан кумек щолищ, цинги жакъа гӀарцул сурсаталги гьечӀунани, гьадин ккун къварилъалайги ругони, росулъ щиб гьиргуриги цоги-цогида захӀмалъалай, лъел рахъалъ рукӀаниги, нухалъул рахъалъ рукӀанани. Нугъу бачине росдал бегавуласда цохӀо чияс гьавун хӀалтӀи цетӀуларелъул. Гьезул рахъалъ кумек-квербакъи щолищ дуе? Гьелъул рахъалъан, гьел гӀолохъазул, росулъ ругел чагӀазул дида айзе жо гьечӀо. Гьезукьа дир нечара гурунани жоги гьечӀо. ХӀода чирахъ базе кканиги дун гьезда хадув векерула. Гьадин ситуациялде ккананиги гьел гӀолохъада аскӀове векерула. Ну, дицан бажарара, кинаб букӀананиги бажарара кумек гьезиеги гьола. Гьезда гьоркьосан ккола Магомедов СалихӀ, цинги Магомедов Гасан, цинги Магомедов ГӀабдурахӀман, Магомедов ГӀабдулжанат, Магомедов Руслан. Гьел цӀар-цӀар ккун рехсечӀунаниги гьавла гӀолохъаца, баркала вуго, гьезул кумекаллъун гурияни, битӀарайцанани дихъан, гьадингициниги хӀалтӀи лъугьинарилан кколанха вара. Дие бокьуларо, например, дие 20 000 гъурущ щолев вугилиги ан, гӀадамал махсарде кквезе дие бокьуларо. Дир киданиги гьеб принципги букӀинчӀо, гьеб магӀишатал хадур лъугьар чиги гуро, дие бокьул хӀалтӀи лъугьине. Жакъа векерун вачӀине вачӀун лъиариялъул хӀалтӀи гьайзе кколев чи глава вукӀунел кколароха дида. Гьаб гьавли вукӀинегӀан дица гъуб къулгӀалъул гьайларуанищ в первую очередь. Къварилъиги гӀатӀилъиги нилъеда лъаларелъул тӀаде кида ккелиани, цосин толъукьего, цониги жо ккезе хъван батуйги кканани гьакӀал жани чи щонха вачин. Гьел гӀолохъадехун дир дагӀба гьечӀо, гьездаса рази вуго дун цӀакъ. МухӀаммад, дие бокьиланха, кигӀан дагьа рукӀананиги, гьамищтӀа руго, цинги гӀадамазе хъулухъ гьавулел гӀуцӀаби, гьебго ФАП, гьебго библиотека. Цинги гьез гьавулел хӀалтӀиялъ рази вугищ мун гӀадамазул, гӀадамазе, захӀмат? Ну, гӀадамазе яни кигӀан бицананиги, лъикӀ гьавунаниги, нилъеда лъикӀилан ккананиги, гьавунагӀан гӀадамазе гӀолароха, ну, хабар гьоркьоб камулароха, нилъер хозяйствоялда данде ккезе мажалунари ункъо росдада кинха данде ккезейили. Ну, хӀалтӀи гьабула гьезха, ну, цо-цо претензиял рукӀунаха, гъоб ЧӀужугӀадан гьанже руччай руха дир гӀемериси гьеб дом культуралда хӀалтӀули, медпункталда хӀалтӀули рукӀинарищха? Цо рокъо гьоли-толи жо лъугӀараяхъал цо 9-ялда, 10-ялда гъодинан гуро гъола чӀуналъул гьеледин цо претензиял рукӀуна, а так гьелел претензиял рукӀуна, а так тӀокӀ гьезул гъоб жо гьей букӀунароха гьездехун. Дун пока гьездаса рази вугоха, лъаларо дальнейшем щив вукӀин гьезулги дирги. Дие бокьилан хадур пожеланиеги районалъул захӀматчагӀазе юаниги, гьеб дуца бетӀер лъоли, росазул захӀматчагӀаздехун муаниги, щиб абизе, гьаризе гьезие бокьилев арал, гьебги бокьилан дус рагӀизе. Ну, в первую очередь, нилъ дуниялда житун ругелъулха, бищун лъикӀа жо ишха сахлъи, в первую очередь, гьеб гьаризе йокьила дие, цинги районалъул руководствоязеги, росдал жамагӀаталъеги, гӀолохъазеги, цинги БетӀергьанас хъизан-лъималаса рохун гьел хутӀиги, цинги цо балъго балагь тӀаде биччангутӀиги. Гьеле гьеб пожелание бугоха. Дальнейшем цинги чорхолъ сахлъиги бугунани, цинги бетӀерги, цинги квералги хӀалтӀуй ругунани, чи вакъун хутӀуларили кколаха дида. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер ГьамищтӀа росулъе гьабураб сапар ва гьелда цадахъго эфиралъе бихьизабураб заманги. Ахиралдаги бокьилан щивав районцояс пикру гьабуни, кин нилъеца щивав чи гӀураб, гӀагараб росулъ гӀумру гьабулеб бугебали. Аби буго, гӀорцӀарасда вакъарав вичӀчӀуларилан абураб. Гьаб передачалъухъ хъал гьабурасда бичӀчӀун батила ГьамищтӀа жала кьураб росабалъа жидеца гӀумру гьабулеб росулъ шартӀал кинал рахъалъ росаниги лъикӀала рукӀин. Бищун квеш ккараб жо буго инсанасе бугебгӀан жо гӀунгутӀи. ЧӀаладе гурелъулха абулеб, бацӀидаги чахъдадаги эркенлъилан абураб рагӀул магӀна батӀа-батӀайиса бичӀчӀулилан абун. Нилъееги хасго тӀатиялда гӀумру гьабулезе хӀажат буго, гӀорцӀараб лагълъиялдаса рекъараб эркенлъи лъикӀаб букӀинги бичӀчӀун, гьединазе цо дагьабниги кумек гьабейилан тӀадчагӀазеги гьарун, алхӀамдулиллагь, шукруйилан абун рукӀине. Ва заман-заманалда ракӀалде гьеб щвезабизе. Гурого, районалъул росаби лъугӀиялде, гьел чӀунтиялде хӀинкъи цӀикӀкӀараб буго. Рес щун букӀаго, ахиралдаги бокьун буго ГьамищтӀа ва гьелде гьоркьор унеб лъабабго-ункъабго росдал жамагӀаталъе сабруги, гъункиги, цебетӀейги, чорхояб щулияб сахлъиги гьаризе. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги, хӀурматиял районцоял. Бичас биччанани, нилъ нахъеги данделъила бачӀунеб анкьил.